Kube kuningi lokwendeka kulomnyaka lesikuwo kanti njengobe uphela kuleli viki lelitako sithi ke ukuthi isikhulumisane nelibambela lemhleli wetindzaba teSiswati Sidumo Dlamini kuva kabanti ngaleto ke letimhambele embili yena kulomnyaka Nkosi asivusele sikwamukele lomuhla Sivusele ngicabana sibuka isikhathi Nkosi ngicabana sibuka isikhathi sakho Nkosi ngabe ngitiphi itindzaba letikhambele embili kulomnyaka Indzaba eqala lamaseko sibone indzaba ekuboshwa kwamengamelwa phambilini babe Jacob Zuma kulandzela ukuthi angafuni ukubuyela kukomishana lephenya ngekubanjwa kombuso ngobhongwana lapho khona bekafuna ukuthi sihlalo lekomishana lekulibambela lenhloko lengabele majaji Raymond Zondo ukuthi ahoce kule komishana kulapho ke sikhumbula khona ukuthi wake washiya ekhathi lokomishana ngaphandle kwekuthola imvume kuye sihlalo lekomishana Zondo kulapho khona lo komishana yase iyamangalela ukuthi angekuthi akhona ece umyalo wenkantolo kanti ke kulapho khona ke inkantolo yomthethosisekelo yakhipha isinqumo sokuthi agwetshwe inyanga etishumi nesihlanu abhadla ejele lapho ke ahlala khona ke etinyanga netimalo make emalanga lambalwa wagcina aphumile kepha ke sikhuluma nje njalo ke kube nesinqumo sekuthi inkantolo Pretoria Gauteng High Court khiphe isinqumo sekuthi kube khona kungahambi kahle kuhambiswa kwasetinto lokukhishwa kwakhe sikhuluma nje indzaba khona ke iseta uchubeka sive ukuthi ke iphesa kanjani kanti ukuthi ukukhumbula ukuthi emva kwaloko kuboshwa kwakhe Zuma kwaba khona ibhelu asuka ekakhulu kade eGauteng na KwaZulu Natal lapho khona kwashwa abantu abaningi kwacekelwa phansi impahla labantu baboshwa labantu ke balimala lenye ke indzaba lithamba embili singabuka indzaba yelukhetho laseningizimu Afrika lokukazela umhla ka1 uLweti kuyo kulomnyaka lesikuwo sibonile ukuthi ke emaqembu lamaningi epolitiki awakakhona ukuthola emavoti lanele ukuthi akhona ukuthi ahole bomasipala ngalokuphelele utawukhumbula ukuthi bahleti bepolitiki bavetile ukuthi imbangela kube ukuthi bantu abaningi abakayi kuyovota lokungumlayelo lothite kubaholi bemacembu epolitiki lesingasho ukuthi ke kufuna ukuthi ke kube khona ukuhlolisisa kubona kahle ngabe letidzingo noma ke lethembiso abathina phambili khetho tiyafezeka yini ngolokho sibantu labaningi kwanze ukuthi bayahoxa elizabeni lokuthi baye bayovota sinasiphumela ngaphandle ke eningizimu Afrika sibonile eSwatini kube khona ke ibhelu lapho khona ke kuyinto lengazange seke ibonakala lapho khona sibone kuboshwa emalunga eParliament lamabili kumthandeni Dube anabacede Mabuza imbangela lokho kube ukuthi bahambe embile kwentela libito lokuthi akube nenthando elinyeke eVesiswatini lapho khona bathi ke bafuna ukuthi bantu batikhethele ndvunankulu wabo hayi ukuthi acokwe ingwenyama into lekuthi ke bathi nababoshwa nakhona kwasuka tibhelu kwaba khona kubantu abalimalako nalabanye ababoshwa nakhona ke kwaba khona ke kucekela ibahla ngicabanga nje singabamba sithiye lapho dalomhla lamaseko Dlamini asibonga kakhulu isikhathi sakho loyo ke bekunguSidumo Dlamini lolibambela lemhleli wetindzaba teSiswati la ku SABC lobekathe kasidwebela sithombe ngalobekathe kwendeka kulomnyaka losetulo